Kab ntxhov twb tsis ncaj mas. Muab cov no rau. Ib ntxas na koj ces yuav tuaj peb xoo saib. Nyiam qaij xwb. Nyiam qaij xwb. Khwb tiv lug mas. Thov Vajtswv koj tsom kwm rau thaj chaw no uas tsis pub tsis tau Vajtswv koj tsaug. Thov Vajtswv koj tsom kwm peb txhua tus, peb txoj hau kev, peb txhua tus txoj hau kev muab tsom kwm koj tsaug peb tuav Tswv Tom koj tsaab dlej ntxwv. Koj lawv os, mus pem no mus ncaj dua mas. Tab nce qe tias tab deb ntxwv. Ua mus ib sim loj li txhob pais ib dag no saib, koj tsis pum luag pais luag. Ua ntau ib sim loj li lawm tag. Cov no tau txog lub lawm na. Tso los tso nyuam los tso ib lub. Los no ne tso zoo nkauj. Koj nyob ntawm koj kuav li lawm. Thov nyob tom lub ntawd tuaj txaus nyob puas? Ntawm no ua xaj xwb. Txheeb nqa txheeb nqa mas thaum kuv twb tas tsis tau lawm. Koj lub tsheb las poj niam lawv los? Tso pem ko, tso tais. Tso tais tsis zoo ob lub ncig nyob nim no los puas?